Yang mana? Kutik litoh. Oh, kutik litoh. Oh, ya pandai ya bahagi jua tu buleh lah, lebih belana lah. Tak tu. Tapi nak tahu hukum buleh tak leh jua litoh. Baik, ya balik ore beli litoh tu nak wak gapo? Ha, nak wak ubak. Ha, nak wak ubak. Dio dale kitab kito dale dio sebut betul masalah perkataan lintoh, dio sebut tu. Harus soh jua lintoh. Sebab apo dio panggil ado manfaat syar'iyyah. Ha, manfaat syar'iyyah. Tapi semuo makhluk Tuhe tu tak ado sio-sio. Hok yang dimaksudkan manfaat syar'iyyah. Kalu gitu lintoh ni satu binate yang ado manfaat syar'iyyah, buleh wak ubat tadi. Kalu ore jadi biso, jadi barah, lepah wi dio. Jadi rezeki dio. Jadi hila penyakit. Ia buleh jadi ubat pulo tu, buke sekadar dio isap jadi ia buleh ubat. Lebih baik pado kito dok isap apo kito dok pandai bomo sendiri. Bo jadi biso kutih pak sikit, ambik apo api. Pa buleh jebuk peraso bak situ tu gak nyuk, nyuk, nyuk isap tu ubat jugok. Tapi hok tu nak jadi bahayo sikit. Ado pelok wi kelitoh, cok, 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 habih lagi. Hila jadi ubat pulo. Ha, sebab tu setengoh-setengoh Allahyarham itu babo Sik Kadok kito hari tu. Babo Sik Kadok ni Taning, Taning. Yo pero lah ko Allah yo. Yo litoh tu litoh garik tu panggil litoh besar tu. Oh, geli. Dio jadi biso jadi gapo lepah yo tengok kena isap cung, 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 cung sudoh. Okey, hanyo kito taruh lepah. Pah la ni sapa ko demo duk apo namo duk tubik masalah selitoh tu deh. Sapa demo pero tepak. Jalan tu. Tu dio. Yang make dak, apo namo ke dak beli dak bak goreng make itu. Kok tu pulo. Oh, pesen goreng. Kok tu. Jadi ubat pasal tu pulo dah. Ya kalu hok dale kitab tu ya royak ubat pesen wi dio isap tu. Jadi ubat pasal diri dio. Pah yo goreng je. Ha, kok tu pulo dah. Ha, kok tu nak kecek semula nak pulo dah. Ha. Kok tu yo masuk dale kato bab benamo binate yang tak halal dimake. Dah, dah, dah. Ha, hok tu keno gi kok lain pulo tu. Hok tadi dok kecek ubat pesen ni, pesen wi dio isap daroh tu. Hok tu dio sebut lah. Yo tu soh harus jua litoh kerano mengisap daroh. Ha, yelah lah tu manfaat tu dio bilo tu. Ha, hok ni pun atah namo nak wak ubat jugok, tapi ambik binate hok yang tak halal dimake. Ha, tu ke capur samo madu. Ha, hok tu ore panggil kato masuk dale kato bendo yang tak halal dimake nu. Tu dio. Ha, hok tu keno kiro semula pulo dah. Ha, tu ya, asal masalahnyo supayo kito panggil, oh, daging katok panggil macam wak ubat ngan bare yang tidak halal dimake. Binate yang tak halal dimake. Tapi litoh ni, oh, binate yang ado daroh ke? Dio maso ado daroh tapi buke daroh dio asal ke? Daroh dio isap tu lah tu. Tu. Kalu kito tahu kato ubat litoh tu pasal nak tak leh make lah. Tapi kito tak tahu tu, kan? Ha, tu yo keno gi tengok situ lah. Bab tu kerano harap raso goreng ni, tak sedap dah, raso tak sedap lah. Tadi tak ado gapo tadi. Ha, ni dio. Dio jadi ke duit ke, ha, nak pusing hukum, nak kona hukum pun letih. Ha, ya tu tempat letih tu. Demo tak ado letih. Tak ado letih, buleh banyok kok doh. Mari letihnyo, puok-puok tu letih nak cari hukum kok mano ni. Kalu kato tak leh, tak leh, duk jua belana nu, ha, siap lah. Ha, pah nak wak lah mano. Nak pusing jadi buleh, nak tahu jale dulu. Tak tahu jale, tak ceroh, kue-kue keno tawakuf. Duk diam. Ha, nak tawakuf bilo tak temu nyato molek, tak leh nak kato apo lah. Ha, tu dio. Masya-Allah sungguh. Apo maso kito tak ado sikit deh. Ha, hok ni, apo ni, berkait denge masalah, ado setengoh-setengoh guru kato hadis Hasira tu hadis dhaif. Tak tahulah yo panggil hok mano, yo pasal tak dengar sendiri ni yo tak leh. Yo buleh jadi yo duk kecek yo gini, kade-kade masalah dhaif sahih, dhaif sahih ni terkade mate dio. Hadis kecek satu masalah duo tigo empat hadis dio kecek. Lepah tu hadis ni rawi ore ni, hadis ni rawi ore lain, sanad-sanad terkade hadis serupo, hadis ni sahih, hadis ni dhaif. Masalah serupo yo duk royak asah, tapi sanad ni dhaif pasal ore beroyak gini, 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 gini. Ore ni ore beroyak molek gini, gini, gini. Hok ni nasbah nge sanad ni dhaif, nasbah sanad ni sahih. Supo berito kito dengar tu lah. Ha, berito ni mu ambik mano? Ambik daripado ore ni, ore ni, ore Abdullah Khalid, tali. Ha, didapati ore hok royak duo tigo empat daripado umbi sapa kito, cek ore molek sungguh, ore molek, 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 peringate molek, tak dok silap. Ha, khabar ni sahih. Khabar ni sahih. Sebab apo sahih? Sebab ore yang beroyak dio ni, ambik dio ni, ambik ore kena semuo ore ni. Ore molek, ore berjuruh belako ore ni. Sahih ni khabar ni. Pah khabar serupo ni jugo, ambik mano? Ambik daripado ni, ambik daripado Khalid gi kok ni. Cek Khalid ni sapo? Ore tak kena mano dio ni. Dio ni, dio tu buleh. Dio tu buleh, hok sakeliking, salenge. Jadi hok dio beroyak berito dio dhaif. Sebab dio ni kecek tak apo betul anu. Wakek sekiro buleh jadi benar yo royak tu. Tapi keno hukum kato dhaif pasal ni, ni ado Khalid ni yang dio kecek dio ni menamboh banyok sikit. Buleh jadi dio menamboh bab lain, bab ni yo royak hok sungguh, tapi kerano punoh perawak tak lagi dah. Ha, dak ambik perawak yang keno jago. Dio satu ore rawi hadis dio punoh perawak sudoh. Mako keno tengok sanad lain pulo. Tengok sanad. Ha, sanad ni sahih. Ha, ni dari segi ore mengaji hadis. Adapun dari segi pegenge, sirah, doh. Ha, dak gitu ke? Sirah, doh. Ha, tu tengok, ihdinas siratal mustaqim tu jale, asal makno sirat tu makno jale. Yo, nak tafsir banyok pulo, sirat makno titi, sirat makno jale. Ha, banyok perkaro pulo tu. Ha, tu kito ke, apo namo, ke mano tak tahu lagi tu. Pah tu kito mari tengok, sambung nge hok kitab yang keduo sikit lagi, dah lebih kure 10 minit nah. Ha, sambung nge hok baru ni sikit.